Kei kipa thu sei ding tamtah kabat ahi, hoilang Leimakhong a kahung valut kha ham, bat tamtah kanei lon ahi. Ahoubung lang keuseh jong hilou, CSO langa loi le golte ho, chule ulanga asa vachom ho, ti ho, ajan ajan ho chunga hin kipa thu sei ding tamtah kaban ahi. Jongle amun amol ahilou jeh in seida mai inge katin. Chule tugeiya hi laimu poh leuva kava theina ho jouse hi kahung lhun a pat a ka cabinet te themna le felna le phatna jeh ahin. Hithei hen lang houbung ho hin lomman tida kipaman kihon ipeh thotho le ka cabinet ho jong khu hom leu chun pha ding ahi. Ipi jeh a vahseh naitai sun nilhum a ka eu jongle, ka tha bei deh lou, ka tha chol deh lou, ka tahsa jong kem deh lou, ka oi jong kem deh lou ham itile, ka cabinet te ho jeh ahi. Chua chu Chahsang langa cabinet ho chunga Pakai minin kipa thu kaphon hihen lang. Chule, kahung lhun til a chu kahoilou hi a. Jona langa hi themkhat themkhat a kahung hoi cheh cheh intin. Hiche ho jouse jong hi ipi ki-im im dam. Ka cabinet te hon makeup ipi u toh ipi inu ham hiche a hi kahung mo hoi lha ahi. Hiche chun a fashion langa jong amaho chunga, neh le chah chunga jong amaho chunga kipa thu kahin phon hihen lang. Houbung ho ahile, nalung u lut nahai lut lou a, thanom na thanom lou nahi vangvang kahepon. Jongle ahitai hi, ahouvin kai mong mong a hi addict nahi vang la kahepon. Ahitai hi, nu le pa, u le nao, pasal, pate ho bang chu, numei chu among mong a, hoilai le, mi akikum jou mong mong hi vang la. Atam ding mong mong hi a, beta pate ho bang hi, full chat jeng hi, bench ho. Hiche tobang houvin kai hi thanom um in ahi. Meithai chaga ngen chang toh houvin kai khu thanom umlou hi ahi. Numei tam a tam hung tou u, ajipa ding u ihol le khat jong mu ding umlou. Tua ahile, kitoh de, kitoh lou dam kasuhtoh thei lhel lou ahi. Ahilou lou kasuhtoh kha le la nai dam. Hiche chun phatecha bula pat a houvin hung kai a, isei them le them lou thu jong hilou, Pathen thu ahina jeh a, dutah le lhangai tah a houvin hung kai, hung kikhom, seminar a jaote ho jouse chunga Pakai minin avelin kakipa thu kahin phon hihen lang. Seithei ahi naitah kasei ahipon, kalunggil tah kakipana phong kahi. Ti chu neihetpi diu jong kanom in ahi. Kei lama pat in imacha peh ding kaneipon, neiminphah nau dungjuiya, Pathen in eipeh khamkham, tol le lu sa leuva natoupi ding u. Pathen thu iga seidoh thei ho hi, nangho chunga ken thilpha kabol thei sunsun ahi jeh in, Pastor Hemlun in lunga mil mon, monan kisapote ti dan hile, ahitai imacha jong natiu aum a jongle, nisuhmil lel u jongle phache. Akhoh poi, ipi jongle nachung uva, nabon uva chunga kipa thu kabon uva thalheng a kahin sei hihen lang. Keiho jong hi ka room uva kinai thim vanga khu nom kasa behseh uva. Hoilang lang suhna kinei kahi uvam, akimuto man khu jong kaum lou uve. Chule a weather hihen lang ken kidang kasa chu go khat jong hung jun tin ni khat jong hung san tin itile. Nangho jeh a kei jeh ham la kahe hin. Weather jong anom sel in a imacha suboi umlou. Phalbi adap adap lou ho jong anom sel in ahi. Chule gal le tol thu a imacha boina umpon. Ama bou hi kei kalungthim a gal le tol chungchang a kalunghimona khat chu. Ajoule Biren le aloite ho hi hung mo hai kha uvin te ti hi kalunghimo ahi, amaho hi tuta dia hi apan pehpeh u ngai ahi. Hichea chu le langkhat lamtah a chu amaho jalcha khat a hi eihon SA kidel thei ahin, Biren le inkote um hile SA jong idel thei lou diu ahin, khochang ihet lou diu ahin. Tua hi amaho jeh a hi themcha khat ihung khantou domdom u. jong changkan dom dom u hi a, hiche a chu tu chomkhat beh pot ta diu le ti hi ka lunga aum tinten in ahi. Nangho jong geldoh thei chi ham, taona het chi ham, la ka he dih pon. Akheh louna ding uvin na, ana tao jiji uvin lang, amaho cha hi phat a pha. Mo in meithal toh hung kon teng ule vetda aume ti thu hi a. Meithal apat lounau le ngai aum a um ahi. Ahitah hi boina in sem chau hi eiho dinga kholanga khung plus point hi jeng ahi jeh a, jeh a kijen hi. Eihon le imatin kideldoh pouvin tin, amahon idel hu ahi jeh a phat a pha. Eiho hile sei sei hiti, sei mangthah doh hitin, sum le pai dong dong hitin, dong mangthai doh hitin. Committee, ABC, bei leuvin committee form hitin un, kichai doh intin. Tua hi eiho mi mo sesu jong leu, Meitei ho phatecha pon thotah a pan jeh uva hi, idam ule SA imu pai diu ahi. Hiche chun lunghimo poute. Tua lhagao lama ijalen, tua jalen tah a ikikhop uva Pathen ihou thei kalval uva hi, ajo teng jongle hiche sanga jalen cheh a hi Pathen ihou thei dingu, Pathen na jong itoh kit thei dingu ahi ti hi. Chomcha khat kaga seidoh hihen lang na. Le kei hi, kei kanung che ding hi kanop lou ta. Um pehpeh ding la koiman nilho lou le, um pehpeh thei lei pon tin. Le, angahna jong ahitah in, tuni lha beh nalunghol, mipite lungholna nachom a chom sei nina. Lou kipat tila pat a more than 1 to 2 hours plus ngen chang kisei hin tin na. Kiphat lam jong um behseh ta. Chea chu tuni lha vang chom a chom sei ute ti chu kalunggel a nai vanga kipan popo le na. Kipan popo le i ati i a i he num. Chule kasei banga ikimuto uva, jong kiloikhom uva, akihou khu i umlou vang uva hi. Mimal mal a personal tah a counseling jong umlou. Ahivanga hitia iga kimuto na a pat a hi. Kasei nom kalunggel, Pathen in eipe, eihoupi na jat chom chom tamtah aum in ahi. Chea chu tuni lha hi thengtah sei dinga, Pathen jahda lou dinga, hoiche ipi pen hi sei le eiti hitam ken jong kahet them talou e. Kasei nom pen tah chu khat gasei le, kamasanga koiham ading ding ti hi kasei nom ahi. Ache chu sei leng kasei nom adang kisei kit talou ding. Ahile kasei nom adang ho chu sei kit leng ache chu kasei kit talou ding. Ache ahi kalungthim a kisat kamo kei in ahi. Ahipi jongle hin pan popo in katin ipi a kangah am. Abul chu hin pan popo leng na. Tunia seminar a ihoulimnau ho chu nahet them ding uva kadei mama jeng khat chu, koima houbung demna ham, ahilouleh koima houbung seisetna ham, koi doctrine taimona le oimona thu hilouvin. Tunin eiho hi Baptist distinctive base a kiloikhom houbung te ihinau toh kilhonin point khatna, point nina dinga kei iti laiya jong, hitia hi thusei themlou, jangpet puna hi akom kom sei jong sei them behlou khat ma hi kahi belbul le. Hichea chu Bible in eihil dan tah sei kalval hi asei dan ding jong kathep lou jeh in. Tunia koi tobang, koi tobang ti jong in nanghon nasei sei na lam uva kasei le kajohsah kigon ta. Akoi jongle, ijemtia nommo sa aum a ahi jongle, ikingaidam, ngaidam thum ding ham, thum lou dam jong kahe chen pon. Ahivanga Pathen thutah kei beh in kasei lou le, asei ding dang ka insung uva khu um talou ve, kanu toh kei seh kahi jeh a chu. Kanu koma hung sei in kiti le la hung ngap pon tin. Kapa la dam talou, um talou ahile, kei beh in kasei lou le, asei ding jong umlou e. Hichea chu tuni hin, Pathen thutah ihet khamkham u, Pathen in eipeh khamkham u isei ahi. Chujou teng le thil khat ga um kit chu. Theology ho ihin sei teng le, a theology jui lou, Pathen thu jui lou, theology ana boipi lou ho douna a thusei hung kibang ji intin. Hichea chu theology ho jong hi achang chang le sei hahsa kasa jin ahi. Anyway, nangho jong lunglut tah a na ngai uva, kei jong kilose tah a seiman lou kha ding kicha a kasei a. Ahivanga nilhah langa atamjo cheh na hung kai kit uva ahile, tua hi tamjep sei kit ding ham. Ahilou ahile lhomcha sei ding ham jong kahe ding. Ahia kei hi kaboina khat chu, mi alhom le ka nervous ji intin. Tua vang ahile nervous talou ding, mi tam a tam bench dimset na tou ahi a chu ki nervous talou ding anom kasei. Ale Pathen in ahung khom jouse hin houpi hen lang. Lam khat teitei a retreat, Pathen a pat a semthahna imu soh kei theina dingin nabonchauvin Pathen in phatthei boh hen lang. Bible chang ana sim u hite. Hosea bung 6 chang 1. Hosea chu Thuphon masanga um hilou. Genesis bana jong umlou. Hol tam. Ajou le Matthew le Luke kikah ana hol kha uvin nati ve. Ale, hin sim inge o. Ole, ibon uva isim khom ding ham. Isim khom le nom kasah ji chu ken. Na, mi khat changseh sim ingai ahile, abulhing lou abang hi. Sim khom u te na. Ale, aphai. Hosea bung 6 chang 1. Kitao hite, ajeh chu aman eibol dam theina diuva eibol tel u ahi. Aman eijepchah sau ahitan, eibol dam kit tei diu ahi. Pathen in athu isimte ho phatthei boh hen. Tunia inatnau ho hi, tunia igentheinau ho hi, tunia ilengvainau, ilungdonnau, ikanau, imanau ho hi, aman eibol u ahi ati na. Pathen a pat a imu hithou ahi, ati ahi i Bible in. Ahivanga hiche ho chu, hitia chu maha chu, iput pehpeh diu hilouvin Pathen in eibol dam kit diu ahi ati. Pathen thangvah in umhen lang. I Bible simna chun, "Come, let us return to the Lord." Pakai lama kile kit u hite. Hiche va hi ingaito diuva kadei mama jeng khat um chu ipi ham itile, i return, kile kit u hite ati a chu thil khat eingaitosah u, eigeldohsah diuva, iti ham asei nom khat aume kati nomna joh ahi. Return ati tengle, kile kit ati tengle, ikile kit u angaina ajeh, ahilou ahile kile kit lou theilou ihina ajeh aum hile kilom tah in ana seiyin ahi. Hiche a chu, "Come, let us return to the Lord." Ikile kit u ngai e. Ibola ikile kit u ngai ham? Hiche kile kit dinga kilom tah, jammangna ham, bolkhel ham, tohkhel ham, ipi ham inei jeh uva chu, hiche chu return kiti chu, hiche word hi, hiche thumal hi ajah ahi. Ahile ibola Pathen in eibol tel u ahi dem? Ahile ibola Pathen in hitia hi nulou, palou bola min eibol ding ho hi avena aphal ham? Tekahna dingin Job te ho bang, ibola hitobang lom lom a melse ta, alem ding ham, anat ding ham, asat ding ham, apat ding ham, hiche ho jouse chu ibola Pathen in aphal ham? Job chunga thil lhung ho chu eiho chunga thil lhung toh kibang khel khel lou maithei na. Ahivanga thil khat a chun akibahna tamtah um tho ahi. Tunin kasopite ho ngaito leu chun, ibola Pathen in eibol tel uva, ibola igam u hi kana gam a chansah ham, anom ahile kap lou beh dinga jong eibol mo hi deh lou ahi. Anom ahile igalteu imelmate ho chu a inkoja uva, hui vei mana mang dinga jong amut mang thei ahi, atol mang thei ahi. Ahivanga hiche ichenna gam leiset uva, ikah ding u Pathen in ibola aphal ham? Ibola hiche leiset chunga hi ithi ding u, ithi long ho iphoh ding u, ahilou le ikah ding u, imao ding u, igenthei ding u, akikhen lou ding jouse ikikhen ding u Pathen in aphal ham? Ahilou le Bible chang simna eipao a chun, eibot tel uve. Thanas peace, no? Pathen in eibot tel u, bot tel chu ba kasa. Kilungset tah jong kilungset thei lou, kingailu tah jong kingailu thei lou, acheng khom ding jong kicheng khom mo ke, ajam lou ding jouse kijam, amangse lou ding jouse kimangse, akap lou ding kap, meithai lou ding jouse meithai, chaga lou ding ho chaga. Hitobanga Pathen botelna igam uva lhung hi ipi jeh ahi em, na ngaito kha em? Nilhah khat nin kasei tan. Mi tamtah in hiche hahsatna igam uva hung lhung ho hi, a insapa angoh ahi maithei, a inlhangpa angoh jong ahi maithei. Khatvei beh nang lam na kivet kha lou ham ti, tuni chan geiya kahin doh nom question chu hijing ahi. Hepa, ibola kei hi nei botel ham ti dong te, ahin donbutna ding ken um dinga kaginchat ahi. Na doh kha em Pathen koma? Hepa, hitobang lom lom a mo, melse ding le jahoi ding, ahilou le kap le mao dinga hi kakiginchat kha lou ahi. Ahijongle Hepa, iti dan a nei botel hitam? Ibola nei suhset ham? Ibola nei suhnan ham? Ibola kakah ding na phal ham? Ibola kada ding na phal ham, Pakai, tin vei khat beh na doh kha lou. Na doh kha em? Dong te, ahin donbutna aw na ja teitei ding kaginchat ahi. Ken dong vei tampi kadoh ahitai. Nangin jong dongin kasopi, a answer na mu ding ahi. A answer ding chu kaheng lama hung kile kit in ti. Kei jong kakile ngai ahi. Pathen chanu hing lang, Pathen chapa hijong leng, Pathen mitmu a kitah louna kanei a, Pathen mitmu a hinlelna kanei a, Pathen mitmu a dihna kanei talou ahile, eisempha nompa chun kathohgim ding aphal ahi. Eibotel ding chu pha asah ahi. Eisuhset ding chu pha asah ahi. Tuni hin a Kuki a vetda hilou ahi. A Gangte a vetda hilou ahi. Tunin achate hin botel louva kisemthah lou dingte, suhset louva ama lama kile kit thei lou dingte ihiu ahet jeh a, tunia hi Pathen kouna ichung uva lhung e. Lelang khat lam tah ding chu Pathen chu thangvah in um hen. Ipi vetsahna ham, Pathen in eidalha nom poi lai uve, Pathen in eingailu nalai uve, Pathen in eilungset nalai uve ti vetsahna. Eilungset talou hileu, eiho bep chu boipi kham jong kilou e Pathen a dinga chu. Israel chate ho chu Pathen Aigupta gama konin ahung potdoh tauve ti. Aigupta gama konin ahung potdoh uvin, iti tam iti ahile, Pathen lunggel a chu amelma ho jong jopi ding, Ammonite te ho hihen lang, Canaan mite ho hihen lang, achu gal ho jouse chu Pathen in, nagal u chu kagal ahi, ken hin jopi nange tia promise abol kom kom a Canaan gam a ahin pui chu. Ahile ahung pui chu Canaan, achom lama sei dinga Canaan gam hung lhung tauva chu, Canaan gam ahung lhun uva ahile, khoiju le bongnoi alon alon lou vang chu kahepoi. An kamte ho maimai, abal ho maimai, an che lou hing ho maimai jong chu, hon thai phatna, gan le go phatna, ima jouse, khoiju le bongnoi lonna tobang leuva, nomsa tah in hinkho amang uvin ahi. Ahivanga ka sopite ho, hiche laiya chu thil khat, Pathen in ipi dinga hiche Canaan gam a chu Israel chate ho hi apuidoh a, aumsa milim hou ho anodoh a na. Aman Pathen in Canaan gam a chu Israel chate ho chu apuilut ham itile, ajeh um ahi. Israel chate ho chun Canaan gam hi lo hen lang, ju le sa, numei, pasal, nop asah thei tah chin cheh uva, hiche Canaan gam hi enjoy abol ding u, nom asah ding u, ti doi le tupna hilou ahi. Hiche gam a chu Pathen Aigupta kasohchanna gam uva pat a hin puidoh a, melma sang tamtah, noi tamtah ho, dong melma lah a jona eipeh a, hiche Canaan gam a eina puilhung, hiche gam nomtah eilosah, hiche gam nomtah a la eisahsah pa, hiche pa chu ka Pathen u hihen lang, ama chu vahchoi un katin, ana tong un katin, maicham sem uvinge tileu, ti chu Pathen deidan ahi. Ahivanga ka sopite ho, phat ichan ham jou chun Israel chate ho chu temple ho, houin ho ahin nei tauve, Pathen ahin hou tauve, Pathen ahin hou uva ahile, agam u nom mama jeng, an neh tui don ni chan ponsil sum le pai boina umlou, amaho jong haosa tultul jeng, pung tultul jeng, at the same time, Pathen angailut nau kem tultul jeng. Amaho loupi tultul jeng, khangtou tultul jeng u, inchen cheh cheh jeng tau. Hijongle Pathen angailut nau kem cheh cheh, kem cheh cheh jeng ta. Tuni hin igam u kavet na ahile, koima kajoh thangna hipoi, koima kaseisetna hipoi. Khatvei laiya chu hiche pa hi kamu hi, ama kamu a chu, hiche pa khun an neh ding jong, bu le me ding jong akisuhto jou ding hinam mo, a inchen hahsat mai jeng toh tia kana het ho chu tunia hi, paka building dan thum dan li chunga cheng ngen chang hita. Oi, Kuki chate ho, ipin phatthei eiboh u hi vang kahe chen poi. Pathen in phatthei eiboh u ham, thilha sanga in phatthei eiboh u ham vang kahe poi. In khat na gari li le nga umlouna chu alhom alhom e. Na gari meikhu hi thoh khap, thoh khom a um a um e. Gari neilou la umlou. Numei gari mu le jam mang inte iti hon jong nom ta. Gari a kiheu a kitol u. Oi, Pathen in igam u ichan geiya phatthei aboh ham jong kahe ding, kasim thei poi. Avaicha pen nidang laiya incheng lou pen iti hon jong jeep le car akinei u. Nom ta, i hung khantou u. O, hiche dungjuiya chu Israel chate ho tahsa lam dol a hung khantou uva, ahung inchen uva, nom ahung sah cheh cheh dungjui uva chu lhagao lama Pathen toh kikah hi, kikhen hi hi jeng ta. O, tuni hin Kuki chate ho, igam ilona uva hin phung le chang thu sei kahipoi. Ahin vang hoitah in ngai u hite. Ichennau ilona gamsung uva hin, tahsa lam dol a chun ihouin ho jong paka building ngen chang hi jou ta. Leimakhong houin bang chu katei crore ijat bei ding hitam. Hiche lai dung na bon na mai mai uva. Ipu khang ipa khang a ilam kha lou, 1000 bon nei jou kha lou ten. Tunia hi gari mai mai jong lakh 20, 30 man ngen chang itol u. Nom isah behseh u hita chu tua hi. Nidang a toh te dinga. Last 4, 5 years kum tampi jong ahipoi. Hiche la dungvel a kipat a chun nomsa behseh tan. Neh ding le neh lou ding jong hekhen thei talou. Lah ding le lah lou ding jong hekhen thei talou. Vet ding le vet lou ding jong hekhen thei talou. Chena ding le che louna ding jong hekhen thei talou khom a nom. Kuki chaten nom asah. Hiche jeh a chu, hiche langa chu ikhantou dungjui uva chu, hiche langa Pathen toh kijopmatna lama jong khe tultul, khe tultul jeng ta. Pathen toh i relation u se cheh, se cheh, se cheh jeng ta. Pathen in eivet chim behseh tah jeh uva chu, i alo tan. Pathen mit kidong hi. Pathen keiho pao tah in kisei le, Pathen mit naocha isuhnat behseh, amit kham ahi. Nidang lai a, agenthei lai uva, avaichat lai uva, a inchen lou lai uva, ihoi lou a ho jong le, pot ni pot thum po a la uva, amitlhi kithi a, a inlam jon te hon. Tuna jeep le car toh, building toh, adan adan a cheng ta. Ahi chun Pathen sukipah le kilom hi a, Pathen mit naocha asuhnat hi. Hiche a chu Pathen ngaitona hi ipi ham ti khatvei beh. Eiho inkon in jong ingaito uva, e Pakai itiu chu aphat ahi. Hiche a chu return unto God. Pakai lama, Pathen lama kile kit u hite ti return kiti mal, thumal khu hiche a pat a chu hung pot ahi. Ahile hiche jouva chu Israel chate ho jong chu, amaho jong tahsa lamdol a khanglen tultul ta, maicham sem poimo sa talou, houin kai poimo sa talou, no, Pathen dei banga soma khat pe ding jong poimo sa talou, tahsa lamdol a chu khangtou tultul jeng ta, Pathen toh kikhen kang cheh cheh ta. Pathen in, o kami Israel te ho hi eidalha jou tauve tia, suhmangthai ding ati le, second tampi, tam behseh lut lou ding ahi Israel te suhbeina dinga chu. Hiche tobang banga chu, Kuki chate suhbeina dinga hi, Pathen in minute tam behseh waste bol lou ding ahi. Ahivanga vete, angailutna ichan u. Hoitah in gel leu chun, eilungset lou hihen lang hile, amit naocha hichan geiya isuhnat jou nung uva hi Pathen in minute khat sunga jong eisuhbei diu ahi. Ahivanga Pathen chu loupi hen lang, tuni hin kasopite ho, Israel chate suhmangthai ding jong Pathen lunggil a aumpoi. Eiho suhbei ding jong Pathen lunggil a chun, Pathen ngaitona chun aumpoi ti kichen tah in imu thei ahi. I Bible in ipi asei em itile, he, ken kasuhnat nahiuvin, ken kasuhdam kit ding nahiuve ati ahi, Pathen thangvah in um hen. Hijeh chun kasopi toh, ibola eisuhnat u, ibola eibotel u, ibola eibokeh u, ibola ilem u, ibola ikau, ibola inat u. Hiche jouse hi Pathen in eitongdam mo ding louva eisuhnat u hilou e. Ama bou chu, ama toh ina kikhen gamla tah behseh jeh uva chu eikou kit nau o, ngailut o ahi. Amavang kasopite ho, eikou mun behseh uva ahile, alunghanna o jong ijah be kit nalai ding. Ichate kholai a che khu, Neneo, Neneo hung o, an ne taute, nakou chu o, nakou a, ahin donbut louva, nakou kit na, ahin donbut deh louva, nakou kit na, ahin limsah deh louva ahile, nache ding, nagahol doh ding, mol khat nakichoi ding, tamtah nakate ding. Angeina ahi. Pathen in eihol uva, eikou lai uva, a-o ijah nauva ahile, ikile kit uva ahile, eisudam bai diu ahi. Ikile kit lou uva, ilou chal uva, ithangtong uva, hole chang jong iti lou le, aman jong hole chang jong eiti lou mo, hideh lou ahi. Israel chate ho chun, o ken, hiche Canaan gam hin keima hi eihou uvin lang. Hiche Canaan gam a hin kana tong uvin lang. Kei a dingin maicham sem uvin lang. Soma khat eipe uvin lang. Kavahchoi la te ho sa uvin kati hi a. Hiche chu nanop lou uva ahile aphai. Soma khat pe ngailouna gam. Pathen vahchoi la sah louna gam. No, maicham sem louna gam ken kahe nai ta, Babylon gam a pan tol doh. Ne themum, Babylon sot a tol doh ta chu la. Ahile jachat nom dan chu, ahi dan dan a min, Babylon sot a tol doh phat na chu, Babylon lui pang a chun katou in kakingkang ho ka, ajah u jong chamo kasa. Asah ding phat na bon sa nom sam lou. Ahou ding phat na bon hou nom sam lou. Acheva chu mi vadung panga, mi gam a lai lon lai, ita kasah thei ding ham. Nasah thei lou ding le na in a chen lang sa tang o. Hiche a chu kasopite ho, meithal ahung gin le, o Pakai, o Pakai, iti. Meithal agin lou popo le, inom nom ineu, inom nom ibol, inom nom a icheu, inom nom ihil u. Hiche tobang, thankik tobang, daidep tobang ngen chang ihi jeh uva hi na. Pathen a dinga chu mit naocha kham um. Hiche a chu Pathen in anom ahile Israel chate banga chu eiho jong Pathen hou louna gam, Pathen hou louna gam, Pathen hou lou bia jong eikoi thei u. Soma khat pe lou bia jong eikoi thei u. I nom uva ahile. Hijongle hiche chu eiho a dinga, apul i dou ding u chu na behseh ding ahi. Vei khat a kou ogin bon hichan gei a hi na ahile. Vei ni vei thum in kou be nalai le. Kin gap jou kei ding ahi. Hijeh chun ka sopite ho, tujan in hoitah in khatvei ngaito pha kit hite un. O, ipi lom, Biren in ipi lom lom abol a, hichan gei a hi ka genthei u ahitai mo ti hilou. O Pakai, na masanga ipi lom lom ka suhkhel hitai mo, eikhol chil in lang, eive chil in lang, Hepa nangin nahe, ima jouse nangin nahe. Hiche chun, o ka Pathen, eikhol chil in lang, na masanga hin dihna ka nei poi ti ka hechen tai. Dihna nei lang hitobang a hi nangin nei suhset lou ding, nei suhkeh lou ding, nei botel lou ding ahi. Na masanga dihna ka nei poi ti a confirm na ahi. Hiche chun Pa, ka bolkhel chu ipi ahi ka het lou jong ahi maithei. Hijongle nangin lhagao in eihil in lang, nangma lama hung kile kit thei dingin, tujan hin eipui in, tujan hin na lama einaisah in ti. Tujan a i taonau ahi ding i dei in ahi. Nongkai jeh a phatchomna ding imacha umlou, louchal jeh a phatchomna ding umlou, kiletsah jeh a phatchomna ding imacha umlou. Tuni hin ka sopite ho, Pathen masanga ding dinga tujan a hi Pathen in ama masanga ding dinga eikou khom u ahi kati ahi, kei gel dan a chu. Koi pa ham thusei ga ngai a, koi nu ham lasa ga ngai a, a thiam tave, thiam mo tave ti observation ga bol dinga Pathen in tuni lai eipui khom u ahipoi ka sopite ho. Adihtah a sei dinga chu tujan a hi nang jong Pathen masanga na din ding, kei jong Pathen masanga ka din ding. Hepa, ipi ham, ibola nei botel ham? Ibola hibang lom lom a hi nei suhset ham? Ibola hibang lom lom a hi ka genthei ding, ka kah ding, ka mao ding na phal ham ti. Tujan a Pathen toh kidin te a, ama houpi dinga tujan a hi, hiche houin a loi ihi. Na nom uva ahile. Kei vang, nidang dang le phat lemchang hin veng katin, ol in kihoupi nange ti nahi le vang chu la ka hetapoi no. Ahivanga, hoitah in gel leu chun. Bolkhel ham, ahilou ahile tohkhel ham, nei teitei got chu phalou dingin ka gingcha e. Khatvei ga sei kit nalai leng. Mi tamtah in seichim mo kei leng. Mi tamtah in tu chunga i thinau, i mannau, ahilou ahile i gentheinau, i experience u ti mai hite na. I thilto ho jouse pi hi. Koimacha nom thoma leng kium lou hi chu. Imacha bol thei lou pen jong alunggim pen ana hi thotho e. Chuche chu koimacha nomtah a khosa le leng kium thei lou. Haosa ho kinepna jouse jong kichai ro. CSO thunei vaihom ho toh theina bol theina ho jong panna bei soh jou ta. Kithi, ajeh chu tamtah kithi thotho. Ajeh chu tamtah kichan thotho. Tuni hin Pathen ajao lou ahile, i damna diu imacha dang um talou ahi. Ajeh chu aman eibotel u ahi jeh a chuti hi a na. Aman eisudam lou le, alampi ding umlou ahi. Khuchua pa khun hung sudam hi ve ta. SA imu jeh uva mo dam ding hilou ahi ka sopi te. Mi abang kon hin SA kimu le nom tave tate. Ibol to mo le SA imu jou teng ule. Hiche ho sanga khoh jo khu ibol diu. Themgao thuphon a kaphon vang ahipoi. Ahin ihet diu chu, tuni hin Pathen lung ito lou ule, SA chu mu jong leu hin. Hiche gam a hi kipah tah a Pathen ihou thei dih lou diu ve. SA hin kipana eipeh hilou pi chu. SA in eipeh ding chu land hi bou chu, gam hi bou chu. Lunggil lang kipana, lhamonna, Pathen hetna hilou pi chu. SA in eipeh ding u chu, ka tapkong, keima tapkong ahi kit le, ti thu hi bou chu, ka phailei, keu phailei ahi kit ding, ti thu a, land issue ahi, SA ti chu. Spiritual issue hilou hi. Lhagao lam zalenna eipe lou ahi SA in. Hijeh chun ka sopite ho tujan in, eibottel u, i lhagao u, ama toh akikah behseh tah jeh a, eina bottel u Pathen in eisudam kit diu ahilou le, SA in eisudam lou ding ahi. Hijeh chun SA imu sang u le, all in crusade jong kibol in tin, pengthah ding dan jong kingaito in tin, Pathen jong kihou in tin, houin jong Pathen kikai nante ti ho vang chu, akitoulih ho sese in gel ding himai in tin. Adih jona che nom tia dinga chu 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 gel thei hitalou ahi. Ale, hijeh chun koima jong ngoh ngoh hih. Koima jong ngoh hih. Ngoh dinga aphapen chu. Tua ahung lhunna ajeh holdoh sang chun na. Ibola hitobang boina jousai le natna hi igam uva hung lhung ham ti. Ajeh holdoh sanga pha dinga kaginchat chu. Aitah kei kisan botel a um kahim ti pa joh chu ajeh holdoh le. Chutile imadam diu ahi. Achutilou le kidam bailou ding ahi. Ale ka sopite ho. Jonah, ihetsa uve, vei tamtah nilhah khat ni jong kasei in ahi. Jonah jong min Tarsis langa, Nineveh langa che ding atile. Loipau, kibol theisah, kikhohetsah, Tarsis langa che ding meihu kong ho po, line ima ana hol le, tulai dan hile phone abol le jong himo da, phone aumpoi ti thu hi a. Aitah chu line ahol le le a, agu agal a, Tarsis langa ana jam mang jel. Aman khochang helou, kong tolam pe, angahna atoh a khu, eipao a imut tah beh na imut tah na hi ate. Imut tah beh a imut a. Ama jeh a hiche jahaz chu accident kigo ahitai. Huipi le golpi na no ahitai ti chu aman jong helou. Ahiche laiya tou ho jong chun helou e. Ahivanga hiche va chu ahung kikhol, ahung kikhol u le. Amidang ding um thei talou, a Jonah mama chu ahung hi ngai ta. Ahile Jonah in, Pathen masanga pat a hung jam kahi ti, a testimony ahin phondoh ta chu no. Ahiche phat na chu, ahile, twipi sunga chu ama chu aselut nauva ahile, hui le go, twipi ho, kinong ho jong, huipi ho jong, hung hai a. Mipite ho jong bit ta. Jonah jong bit, amipite jong bit. Kasei nom pen chu. Aman ahet lou vanga, Jonah in ahet lou vanga, hitobang natna, long jahaz chunga natna lhung ho jouse chu ama jeh ahi jeng. Ajeh chu Pathen masanga ajam chu Pathen in athoh jou lou. Tunin Jonah te, Jonah bepa, aphung achang kibahpi kihi hih jongle, tahsanna jal a Pathen chanute, Pathen chapate ihi jeh un, Pathen deina muna i um talou jeh un, Pathen a dinga i dindet talou jeh un, kitahna i nei talou jeh un, chonsetna gam a nom i sah behseh tah jeh un, hiche leiset a hi i kihol behseh tah jeh un, i bu i me ho atui behseh tah jeh un, Pathen lungchang atongkhan. Hiche a chu, he khai, na chennau leiset hi o, anop lou dan hi nahet jep u ngai ding ahi o, nangho loi hi ati thu bou ahi. Ei lungset lou jeh u hilou, ei lungset u ahi. Pathen in i natnau asuhdam kit in ahi. Pathen thangvah in um hen lang. Ahivanga, He Pa, ei ngaidam in ti, ochang ajah masang sea chu, ei suhdam deh lou. Pathen chu God is love. Pathen chu ngailutna Pathen ahi. Pathen chu ngailutna Pathen hijongle, hiche ngailutna jeh a chu akhut alhah theina dinga chu, Pakai nangin nei ngailut jeh in kakipah e ti beh iseidoh ngailou ding. Mi khat chun kei chu eingailut nahile, eingailu ti chu eivetsah ngai chu la. Angailutna eivetsah lou hi, kholai a vale le numei chapang khat chu ingailutna beh tah kimoh dopdoh thei hilou hi. Eingailut ahi ihet le bou, isei ding dol khat kisei a, ibol ding dol khat kibol thei. Kasopite ho, tujan in ipi bol diu ham? Sam 24 khatvei vekhom u te. Sam 24, chang 3 apat chang 4. Sam number 24, chang 3 apat chang 4. Ipi sei mong mong ham gasim khom u te. Le, sim u te o. Sam number 24, chang 3 apat chang 4. One, two. Lhangguma kaldoh thei koi hija, Pakai mun thenga ding thei ding koi ham? Hitobang mi hiding chu, akhut a thilse bol khalou, alungthim theng, thil dihlou bolna dinga, ahinkhoa kimang khalou hi mi, jou le nal thu jeng seilouva, jouva kihahsel lou hi mi hiding ahi. Pathen in athu in phattheiboh peh hen lang. Ahile, ajou a isei u, Pathen masanga ding dinga tujan a hi chekhom ihi ve ti chu. Iti chu na. Ahile, Pathen masanga ding dinga hichea tujan a hi chekhom ihiu le, Pathen masanga ding ding te chu koite ham ti Sam in eihil in. Hepa eingaidam in, ti chu athulang lona ihet dan in. Hiche laiya asei chu, Pathen masanga ding ding chu akhut theng, no? Alungthim theng. Ahilou ahile ipi pi tah asei chu, hoilai tam. Pakai lhangguma kaldoh thei ding chu koi hija, Pakai mun thenga ding thei ding chu koi ham? Hitobang mi hi hiding ahi. Akhut a thilse bol lou, alungthim theng, thil dihlou bolna dinga ahinkho mang khalou, jou le nal thu seilou, jouva kihahsel lou mi hiding ahi. Anoiya kilose deuvin kaga sim be de. Hitobang mi hin Pakai a kona phattheina akimu ding, ahuhhingpa Pathen kona themchanna akimu ding ahi. Pakai hol jingte chu akhang u chuti chu ahin, Jacob Pathen mai ve jinga holte chu chuti chu ahiuve. Pathen in athu in phattheiboh peh hen lang. Ahile, eiho la ikhut u atheng pon. Ahile theng am? Ha? Pathen masanga ding ding ho chu akhut u atheng ding ahi. Alunggil u atheng ding ahi. Chonsetna bol lou ding u ahi. No. Ipi pi ham asei chu la. Hilou ong. Mi alhep lha lou ding u ahi, jou le nal abol lou ding u ahi, mi kitah te ahi ding u ahi. Pathen masanga ding ding te chu tile. Ahile tujan a eiho kiding nom ngal ipi, iti idin ding ta. Kitahna lei nei pouvin ole iphatna uvam. Kitahna lei nei pouvin, jou le nal la ilelha deh pouvin, ahilou ahile, ipi ham ilunggel u la atheng pon, pure heart. Ilungthim u la atheng pon, ikhut ikeng u la atheng pon, imacha atheng umlou. Thenna neilou, tujan a Pathen masanga idin ding dan u chu. Hiva Sam in asei hi, thenna nei jeh uva ding ding te thu asei chu. Tua eiho din ding dan chu, thenna imacha ineilou jeh uva, idin ding joh u. Hichu kibah louna ahi. Thenna neite ho chun Pathen vahchoi dingin Pathen masanga chun ding na ve tau. Hijongle ei chu Pathen masanga dihna neilou ihi jeh a chu dihna neilou te dinna i din ngai. Hijeh chun Pakai ei ngaidam o, Pakai ei ngaidam o ti sei dinga i din ngai. Dihna neilou ihi jeh a chu na. Tujan in ken thu tamtah sei ka got tapon, hijeh chun i phat chaina dingin, atopna dingin. Hiche sei u te o. Ka sopite ho. Pathen masanga i din lou le la, Pathen in ei sudam lou ding. Ahita hi i um met mun uva, eima cheh, i madon cheh uva, them i kichan uva, dih i kisa uva, bolpha i kisa uva, hoi i kisa uva, ahi la sia chu. Pathen in ei sudam lou diu hi. Houin, formality a houin ga kai jeng a chu phachom ding jong hilou hi. Ahilou ahile soma khat pe jeh a chu mo phat phat ding jong hi dih lou hi. Pathen beh jong hi midang Pathen ho tobang khu hi hen. Siki makhai pe le lunglhai le le ma hi pha le. Eiho toh kitoh ding a. Eiho hi i bol ngap lou jong khu, office kai lou ding jong khu, akai dan dan in, ni na jih lut pi o, hi jo, cha thak na ba. A Pathen beh jong hi cha thak na ba, ti ho hi he hi le pha da. Pathen jong hi o, i ho ba lou dan. Khankho het lou ham ti chu la, Pathen taimo hung kibang in tin. Kei ka lungdon khat, ka thusei hin dalha ta ding e na, ahilou beh khat kan sei de. Nungah som thulem um a chu na. Nungah som thulem kha na sim leu chun. Lunghan um dan mou neipa khu. A bil a kai le ding a pha. Amaho ngeina dan a Palestinian gam a amaho mi ho ngeina dan a chu. Mou hi a pui teng ule eiho banga nop phat phat a kipui hilou chu. Jan baro a kipui ji. Aja chu mou pui ding, mou vailhun ding, mou nungjui ding a du a da ho jouse chu. Itobang in a imut so jongle, jan baro chu anga doh tei tei u ngai. Sun nilum a natoh ding, ahivang chu koi um mo ham khat ji nei chu, jan kho a nga kit di. Ahile, a thao nei ho beh jong chu, tulai banga hi, supply kimu beh hile pha ding, ama ma an kithun diu hi nalai. Tulai a chu, MLA te vote ho la i lhai jongle, in chenna kham kham kimu hi a. Achi lai a chu, baro gei a, i din a hi jongle imacha kimu lou chu hi ding hi a, angol nga ten a thao tui u ana kithun kha talou geh nu. A lim dan deu ho sese jong chu mitmo jong ta kai kai a. I loi te hon thao tui nei lou, ama thao tui kihol kai ni hon hi va na nga u te ti jong um lou. Khankho helou ngen chang kisutu. Hai chu chu iti kit tam iti le, amasa langa mi nga ho chu ana che, insunga mou neipa na na ban thun jou ke. Anukha langa ho chu ache lou jong hi deh lou. Amou neipa, amounu, ama moupa, ama jong chu ahung tan a chu ti tan ti jong um deh lou. Aga che uva ahile, amou neipa kot bula ana ding. Min nei va hin kichoi a, mou nungjui form a hung kiform a, hita chu. Ama kin a, ama kin dol a, hung ahi chu hetsa chu, doh doh jong ngai lou chu. Hi kati naote ho, kei chun ban na hung lou diu tam kati, na loite ho nga chu, ahung lhun lhun uva insunga kasol u tua, na ho touna ding mun nga, touna nga ong nalai, ken na hung lou ding mun ta kana khoda da jeng. Ui, kipa um ne, na hung vai diu chu, kiphalam hi tong naote, program ima jong kipan lou lai bu chu me. Chu, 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 lu. Ati da ham kati. Koi ti malala, na ho koi ong. Ipi dang kihol ong tua. Kei na ho kahe khai e, polang mu thima pai do, ui, chu loi. He, kati khankho chu aum mo sam. Aum dan chu kati. Hijeh chun eiho gel dan a chu khankho bei kei, mong neipa ahi vanga chu. Alangkhat lama chu i vet kit na hile, hiche mong neipa chu Pathen. Pathen chu avaihom dan a kisih ngeilou le sulamdang ngeilou Pathen ahi. Hiche a chu aphat na lhung lou pa chu achoh ahi e. Ati dan a bol lou pa chu achoh ahi e. Choh toh meikhah hi kibang lou ahi. Meikhah ti chu takoi ka thamkhah le meikhah. Choh kiti chu a i din jong le mi choh ding, i lup jong le mi choh tou, mi choh lum, i tou jong le mi choh tou. I umdan jouse chu mi choh ahi. Aphatna khat chu meikhah koi le i lup mai i ma behseh kimai pha lou. A umna i um lou bua le ima kitham kha lou, pha mai mai. Choh kiti chu alon i um lou. Hijeh chun Pathen ti dan chet a, ama ti dan chet a i um lou popo a le, achoh kihi jeng. Consideration kiti ho chu kaha se jeng um lou. Khenkho um lou. Hijeh chun nungah angol nga te ho chu ei ginchat banga asung lang lut jou talou chu. Ahivanga la, ichan pi tah a gavai gei jong hilou maithei. He, cholo hi polang na nodoh u, ahijongle amauvin sum leu leu a, thao in kithunui a, themkhat chu ga pe uvin le, investment bol uvin lang, ti jong umlou. Ka sopite ho, tujan in, Pathen in eiho koma abol ding chu ipi ham ti, hichea pat a jong chu ihetsa e. Hasei behseh jongle ihetsa e. Abol ding chu. Pakai kabol khel e iti lou ahile, abol ding dol chu, abol thotho. Hijeh chun eitom dam tapouvin tin, eisudam pouvin tin, eijutdam pouvin tin, eisunam pouvin tin, chuteng chule achoh ding chu eikihi thotho e. Hiche chun ka sopite ho, tujan in, number khatna, kingaitom tah in Chronicle in asei bangin, kingaitom tah in Pakai masanga lut u hite. Tujan in na. Jing le kati poi, tujan in kati. Anina dinga, Pathen masanga ding ding ihi tah jeh in, kiletsah hoithona toh din thei hitalou e. Pathen in mi kiletsah avet dadan, kei changseh kahi em kati le. Pathen jong avet dadan. Kiletsahna masanga chun ipi ache ati ta? Manthaina ache ati. Loupina um le bon kiti nalai a, tua aman manthaina aum e ati. Hijeh chun, itobang in kiletsah jong, imasang uva um ding chu manthaina hi thotho e. Hijeh chun, kiletsah jong chu, chuti lom lom a tong lou e. Hiche chun tuni hin ka sopite ho, ikiletsah ho jong, ihaisan diu. Kingaitom tah a tujan a i Pathen masanga, i-inko a idin diu e. Kahin tepnau ahi Pathen minin. Nadin nomlou sasan dingin kati poi. Nangma thulhuhna thu ahi kasei chu. Ajeh chu Pathen in eisudam kit leu kanom e. Nang jong hung dam in lang. Kei jong dam ing katin. Igam u jong hung dam hen lang. Ihoubung jong hung dam hen lang. I-insung jong dam le pha hilou ham. Chule tuni hin chonsetna, bolkhel, seikhel, imacha kanei poi iti ahi maithei. Ahivanga, idinmun hi ivet na ahile kilep thei kilou e chu. Songkul a um kon khat a kahung le, ipi seikhel bolkhel nanei a, nang papi songkul a nom nei ta mo, tin kadong le chu. Imacha kabolkhel talou jeh in, imacha bolkhel lou aumna songkul. Tua eiho jong hi, hitobang chu hi chu. Dih kisa mama jeh in ahivanga, suhset khetsetna kium thotho. Kidih lou jeh u jeng chu la e. Dih leng kon ibola eisuhset ding. Dih leng ibola Pathen in eikehset ding ong, eimehset ding. Eimehset lou ve, Pathen chu lungsetna Pathen ahi. Hiche chun tujan hin Pakai kabolkhel ahitai. Ama achonsetna ham, Pathen masanga adihlouna phon ding neilou te vang chu, alou chalnau temperature asang e tina hi mai. Keiho langa khun mi khat aumin. Amin sei lang anom pon. Chepa hi, ahung hamdoh pou pou le Efiki a pat e tia. Aumjia chu, aki asang sa e tina chu na. Hiche chu eiho loi jong hi, ipi sei vanga, itobang in kiphatsei, kidihsei jongleu hin, i temperature u hi asang sa. Ka sopite ho. Hijeh chun hoitah in Pathen koma, He Pa, na gitlouna na hetlou jongle, hiti beh hin tauvo, eikholchil in ti beh tang. Pathen in ahin kholchil dingin kiphal tang. Sepaite ho masanga khu, sochat dingin um ahile, a exam ding u khu kiphal ngai e. Anop lou ji dan, pasal chih chih kihi a, bon pha mai mai. Numei khat touvin ei check ding hile, ahivanga eivoh louna ding u, phatecha eisol theina ding u ngaitona khu ta chapa ta kieng bol tana ta hi kibol. Anop nopna hin mai ding nalai e kati, anop lou dan dan chu. Ajat toh, athah toh, asat toh, anat toh. Ahivanga ima kisei thei lou no. Ipi jeh in kadamna ding ahi jeh chu. Ajeh chu, ipi bol a kinei nem tin ka abeng leng lhu ding chu. Ahivanga apul ken kadou ti. Hiche chu nop le da thu umlou. Vei khat jong Kangvai a khu tattoo ahol u. Ipi ding tiu ham tattoo, gollhang a samsa ho, a leader pau khat in a tattoo ahe nu hi be to. Ache tattoo nei pa chu ahol u chu. Ache va chu kei jong ka jao kha ahi tattoo. Kei jong ka jao, kei jong chu ka, kisei sei ta ding le ka tungtun lang hi. Ka khut a sese chu ka at lha tho a um talou. Ka tungtun lang ka nungjang langa hi tattoo a dim a um hi. Ma sangkol a kia jai na mu lou ya. Ka tungtun a hi mu leu chun ka Pathen thusei jong khat jong na ginchat lou ding. Ahi chu tattoo a ho, tattoo ka hol e jong chu ti lou pi chu ahivanga a kihoulim nauva chu koipa ham khat tattoo nei um, ahi chu a samsa ho lah a, a loi upa khat hi dan hi chu. Ahi chu pa chu a hol u. Bo henu, a kiho gari a hung sisi chu, lamlen pangai din sau. A chu loi jong hi, a kibol thei sa tiang le val ka sa i, ima tin kol a val lou jong vang ka mu kha hi. Ka sangkhol ho chen bot lhan te. Kei a vang chu bol lou chu ka koma pa ho chu ban ban a ka sangkhol khu. Ol in na sangkhol lhamo ti jong le min a lhap di sa. Ahi chu lhamo jong ti le phek ka ti ti. A ban ho, a sung, a sangkhol sung lang ho chu, a ban ho chu chep uvin tin, a tungtun lang ho, ka malpi ho ke, ipi ha, a toka ho na sana kai lha piu, underwear chau chau to ai ta chu um sa. Kei in pha na ding thum le li vel a pha khu kei chu. Imacha he kha lou be, chonsetna kiti mong mong, bol kha lou be dan dan a khu. Ka sakhao lekhabu khat ka pu chu ka kilah doh. A min check bol dinga line a queue a ei din sa chu ken ka lekha ka sim, ka lekha sim lah lo behseh. Tu ka chu ka sim jou lou le pul thi jeng ding tobang a khu. Ta chu ka lekha chu ka sim. Ka lekha chu ka sim, ka sangkhol jong chu tham lo lo. Ala, a ban a chu amahon min a bol keh sanga ta chu amahon ol ol a na kilhap u kei chun lhap jong lham lou ka lekha chu ka kisim. Ka la la le amaho chu ka ga vet ji, hole chan ti lou dan a. A peng thah hi ve, peng sol hi vam, thilha na bol ve, ipi na bol ham na ke lou. Kei koma in pha pha na chu i dalhan tin, ai te i beng thot thot in tin, tattoo i beh le doh ngei ta. I beng thot thot in tin, ai te chu ka nunga pa, ka bana pa chu ka check in tin, kal don jong ti lou pi chu. Ken jong kicha behseh lou ei ja chu, ama sei masanga gari a ka kikal doh. Ajeh chu um um ing lang, atha hung nom, hung check le, hung mai doh le chun ka mai kha ding. Hiche chu. O, ka sei nom chu hiche ahi. Tuni hin sepai te toh kicham dil a damsel a ka kikol khen theina ding uva chu ka ki surrender ngai. Kiletsah te nang ha kol nam si na nop nop uva na suh mai na tou mai ding u ka hi talou jeh in ga kiti le. Meithal toh phel i neh ding. Ui lang lang haman bol diu hi nalai. Hiche tobang chu e. Leiset chunga jong i vet jui ding u tampi um tho. Tuni hin kiletsah louvin na. Chapo behseh louvin. I chonsetna holmo kei dan dan a hi ga kibol thei sah di jong hilou. Na het lou ngei ta. Pathen a toh kitoh lou, mi a toh kitoh lou, Bible toh kitoh lou, chondan, khandan toh kitoh lou. Tampi i bol u um tho hi. Moi in i seidoh nom lou thu hi. I sei sei le ni noise uvin te ti thu hi la. Umdan chu kati. Hijeh chun ka sopi te tujan in thil dang imacha angai poi. Tam jong seida taute na. Tujan in hoitah in na lunggel un lang. Nang changseh hilou. I bon uva i damna ding uva, i bon uva Pathen masanga i din uva. Pakai ei ngaidam in i tiu ngai. Achuti lou chu damna ding dang umlou. Pathen in ngaidam thum lou, asudam e ti. Mun khat cha kijih lou hi. I Bible a hi ana ve tang. Hol tang. Khat jong umlou. Akisih jeh uva asudam ngen chang e. Achonsetna u aphon uva ngaidam athum a akisih jeh uva asudam ngen chang e, sudam a um u. Hijeh chun tujan hin ka sopite ho, Pakai kom lama lunggil a taona tho pumpum in Pakai koma kile kit in hitin. Ajeh chu i Bible in asei, return to the Lord. Pakai kom lama kile u hite. Khatvei lai a vang choi le Pathen lungsetna, Pathen toh kimelhetna hoitah jong ana nei jong ihi maithei. Jongle tunia hi, ibola i gam in hichan geiya hi natna thoh a, ibola insung in hichan geiya hi natna thoh, ibol in nangman hichan geiya hi natna nathoh. Pathen in ibola eibol tel u hita, ibola Pathen in eisuhset u hita. Hiche jouse hi chonsetna a result ahi. Mi tamtah in sei hen lang hile, ipi a ngoh diu ham vang kahepoi. Pathen in panna bei a amite ho chu bottel ngeilou ahi. Pathen in panna bei a amite ho suse ngeilou ahi. Pathen chu ngailutna Pathen ahi. Ikile kahseuva einga diu ahi. Hijeh chun ikimaleu le akilamhat a mi vangpha ihi mai diu. Ikile gei u le mi chohte, anukhahte ihi diu ahi. Hijeh a chu Bible, inu ipa te hon asei u, anukhah khah thilha pai peh pou ti chu na. Hijeh a chu ivai gei uva, ingong kai le uva, ikibol theisah le uva ahile, thilha pai peh ipoh diu ahi. Hijeh chun tujan hin nalungthim uva hoitah in kigel uvin lang, kei jong tujan hin ibon uvin Pathen masanga ding hiten un. Ipi sei ding nanei em? Ngaito te. Sei ding nanei em? Te kache. Ka off hilou mo hi. Hiche chun tujan hin ka sopite ho, Pathen ngaidamna ichan teng ule igam u dam ding ahi. Pathen in eilungset u hetsah ahi. Hahsei jong angai, ihetsah u ahi. Ken jong kachate kalungsetna chu la, itobang belbol jongle kalungset chu la, nang jong nachate nalungsetna chu la, ibola ngaidam athum ule ingaidam la ding. Tunia hi amavang ngaidam athum masang seuva chu athoh ding dol u chu athoh thotho diu ahi. Eicha hile, micha hile. Hiche tobanga chu Pathen masanga chun tahsan chate ho chun, O Hepa, kabol khel tai, ati masang seuva chu athoh ding chu athoh thotho diu ahi. There is no shortcut. Shortcut umlou. Ngaidam chan theina ding shortcut jong umlou. Bible in aseisa um, without confession, without returning to the Lord, alampi dang umlou. Hijeh chun kasopite ho, tujan hin Pakai koma kile kit utin, Pakai masanga ding hite. He Pa, hiti hi kahi. Nang sei ding jouse ken kasei thei lou pi chu. Na natna ipi ahi kahet lou. Pathen in hoilai na, nahin botel pi ham ken kahet lou. Pathen in kei eibotel na ken kahet. Nangin nanga nakihet. Tunin Pathen masanga ding hite. Hijeh chun idamna ding ahi. Eiho idam teng ule, i insung u hung dam intin. I insung u adam ahile, i houbung jong dam ding jeng. Hijeh chun retreat lampi um sunsun ahi. Hiche tilou a chu a retreat ding dan jong umlou. Kisemthah ding dan jong, kisemthah nom jongle mihem chu eile ei kisemthah theilou e. Pathen in eisemthah ngai e. Aman eijen dam ngai e. Aman eitundin ngai e. Hiche na dinga chu ei ipeh ding u, a price chu, a cost chu ipi ham iti ahile, He Pa, eingaidam in tia thupha choi ding chu hijeng e. Hahsa jong hilou e, alangkhat a sei dinga chu. Ahinvang, alungchang pohkeh a Pakai koma kile te ho chu suhdam a um ding ahi. Pathen in athu ibon uva din phatthei boh peh hen lang. Ole tujan hin, koi hijongle, isei tah ma bangin, taona iman ding ahi. Ibon uva, kei changseh tao ding lou, nang changseh jong tao ding lou. Ibon uvin tujan hin, Pathen masanga idin u ngai ahi. Ole, namin u sing uvin lang, taona mang u hite. Lungsetna le ngailutna khotona a ding ka Pathen. Hosea bung 6 chang 1 kasim nauva, nangin nachate ho chu nalungsetna, nangma lama ahung kile kit theina diuva, nabotel a, nasuhsetna, ahivanga, nangin nalungset nachate ho chu natomdam a, nasuhdam ji ahi ti kamu jeh un. Amasapen in nakoma kipa thu kalhun in ahi. Tunia hiche namasanga hung khom nachate ho hin, hiche nalungsetna thuguk chu amu uva, tunia anatnauva kona hi damna amu theina diuva, na Lhagao Theng a nangin alen pen pen neo pen kabonchauva hi eihoupi dingin nalungsetna khut a kahin lhan in ahi. Kasopite ho, tujan in Pathen koma ngaidam thum ding nanei am? He Pa, eingaidam in tia Pathen masanga phondoh ding nanei am? Pathen in angailut nachate ho chu abohsetna, abotel a, asuhnatna, ahivanga He Pa, eingaidam in tia Pa kom lama akile kit teng ule, ama maman angailut nachate ho chu asuhdam a, achulnam a, ajutdam ji ahi ti a Bible a pat a imusau ahi. Hiche chun kasopite hin lungsah ilou hel in, He Pa, eingaidam in tia Pathen masanga ding dingin, Pathen in ibon uvin angailutna jeh in eikouvun ahi. Ama ding ding. Pathen masanga ding ding chu hinkho theng mang mi, ahilou ahile lungthim theng mi ti ahi. Ahivanga tuni hin nang lungthim theng a ding thei talou. Nang hinkho theng a ding thei talou. Nang ngaitona le lunggil theng tah a Pathen masanga ding thei talou chu. Ahijongle tuni hin Pathen in nang le kei chance eipeh u chu, ichonsetna ngaidam thum dinga amasanga idin ding u eiphalpeh u ahi. Hiche chun kasopite ho, idamna diuva eikou u Pathen masanga chun ding hite un. Nanatna ipi ahi kahepoi. Hijongle nangman nahe nai. Hiche chun He Pa, lungset tah in eitomdam kit in lang, eisudam kit in lang, nanga dingin eisemthah kit in lang, tunia kipat in kahinkho lui a vai kit talou dingin He Pa, nangin eidinpin tia Pathen masanga thulhuhna thah, lungthim pohkeh a taona manga Pathen masanga kipehna thah sem dingin tuni hin Pakai in, Pathen in eidei u ahi.